Charsalo BJP second anniversary salno rwgwi Rabindra Bhavan o khlaijak kaisa panda. Manjak hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajiv Bhattacharjee, MP Kriti Singh Debbarma, Hukbar montri Ratan Lal Nath, montri Santana Chakma, montri Shukla Charan Noatia, Tourism montri Sushanta Chowdhury no khobwi tei kubun kuchuk ojamarok. Aswk puilano pandao manjaknai narwairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. Aswk phainai 9 salmario Astabol thung nokhlao kaisa kotor luku kuthum laimung panda khlaijaknai. A salno rwgwino charsalo BJP second anniversary no rwgwi Rabindra Bhavan o khlaijakha kaisa panda. A salni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, building kotor kotor swnamjakha hwnkeno haste swkangwi thangya hwnwi. Aswk Tripura hasteno swkangwi tongmanino twiwi dal bidal koklam sawi khwnarokha. Abono karwibo aswk teibo dal bidal nangkukmani koklam sawi khwnarokha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. যে ত্রিপুরাতে এখন শান্তি প্রতিষ্ঠিত হয়েছে, যে কারণে আমরা এখানে এই সুস্থিতি বিরাজ করার ফলে গত 7 বছরে এই সরকার সময়কালে প্রায় 20 থেকে 22টি রাজ্য প্রকল্প চালু হয়েছে বন্ধুগণ। প্রায় 30টি নতুন জনমুখী নীতি প্রণয়ন ও সংশোধন করা হয়েছে। গত 7 বছরে রাজ্য সরকার জনজীবনের সার্বিক উন্নতি, পরিকাঠামোর উন্নয়ন, আবাসন, স্বাস্থ্য সুরক্ষা, শিক্ষা ও অর্থনৈতিক যে অগ্রগতি, তার উপর আমরা আলোকপাত করেছি এবং সেটা কিন্তু আমরা সেটা করতেও পেরেছি। কেন্দ্রীয় সরকারের বিভিন্ন যেসব ফ্ল্যাগশিপ কর্মসূচি আছে, প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনায় হোক, পিএম কিষাণ সম্মান নিধি হোক, পিএম উজ্জ্বলা যোজনায় হোক, আয়ুষ্মান ভারত মতো উল্লেখযোগ্য কর্মসূচিগুলো সফল আমরা বাস্তবায়ন করতে পেরেছি। যে কারণে দিল্লিতে যখন আমরা যাই বা কেন্দ্রের হস্তক্ষেপে যখন কোনো কথা হয়, তখন কিন্তু ত্রিপুরাকে একটা বিশেষ মর্যাদা আমরা সেখানে আমরা পাই, সেটা আমরা দেখতে পাই। রাজ্য সরকারের সবচেয়ে বড় যে বিষয়, সেটা হচ্ছে স্বচ্ছতা এবং দক্ষতা এবং দায়বদ্ধতা, সেটাকে আমরা মাথায় রেখে এবং যাতে প্রযুক্তিকে আমরা ইউজ করতে পারি, সেই বিষয়ে আমরা স্বচ্ছ প্রশাসন আমরা দেওয়ার চেষ্টা করছি। এখানে ই-অফিস সম্পর্কে বলা হয়েছে, আমাদের মাননীয় চিফ সেক্রেটারি মহোদয় বলেছেন যে ত্রিপুরাই একমাত্র স্টেট যেখানে সারা ভারতবর্ষের মধ্যে, যেখানে ক্যাবিনেট থেকে একদম ত্রিস্তরীয় পঞ্চায়েত পর্যন্ত আমাদের ই-অফিস চালু হয়েছে এবং সেটা কিন্তু আর কোনো প্রদেশে সেটা আমরা দেখতে পাইনি। আমাদের এখানে গত বছরের সময়কালে বিভিন্ন যে আমরা পরিকল্পনার রূপরেখা এবং সাফল্যের বাস্তবায়নে কিছু কিছু বিষয় আমি আপনাদের সামনে তুলে ধরলাম। A salni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajiv Bhattacharjee, Hukbar montri Ratan Lal Nath, montri Santana Chakma, Finance Minister Pranjit Sinha Roy, MP Kriti Singh Debbarma, montri Shukla Charan Noatia, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, bolong montri Animesh Debbarma, Tipra hamkrai montri Bikash Debbarma, Tourism montri Sushanta Chowdhury, montri Tinku Roy tei State Chief Secretary J K Sinha no khobwi tei kubun kuchuk ojamarok. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.